Ber tutwal, ajolo in i Lakwed TV, an ladit Deben, i nino matin-ni i program wa me Lwet Luo, pud watye i kabedo acel ma kilwongo nyinge ni Fort Bakers Hotel ma nonge i Gons Quarters i Gulu District. An kacel ki guest ma mega kit ma ceng jwi wabiloko lok man me tekwaro ma kun nongo watye ka neno kit ma yik pol kare kiyiko kwede i Acholi. Man eni-ni watye ka neno kwai to mapat pat ki yik mapat pat bene. Ka in ineno to ma nongo kineko aneka iye tye adek nyo makato bene. Mono mogo ca mukene kicelo ki luduku woko nyo kibako ki tong, to ret calo muduku nyo gwok panga koni kicelo kitongo ngat moni atonga nyo gwok bene kibako ki tong nyo atera nyo gwok kibako ki pala. Angeyo ni katagori ego-ni weng nongo pud bino kine acel. Ki yung icel bene watye ki to wol, ma nongo ngat moni gwoko nyo kiwolo awola ki yat. Enoni kitimo nining? Ineno, in ka kiwoli awola, weko pol kare lujogi gigoyo kono adok i wol ka gimito neko ngate moni. Pienne labongo timo cik acoli ci nongo cenne bedo peke. Ka pe gitimo cik acoli kit me yik, cenne bedo peke. Dano ka kigoyo agoya, ka kineko, cen obedo tye. Ento tye kit me yik tye wek cen obed makec, wek cen obed malyet ma pe owot loro loro. En aye me acel i Acholi, wan Acholi waniang bene maber pien ni labolle i kom kare-ni kitye ka goyo tok bodaboda, kibako bodaboda ki pikipikine ci kineko. Ento ka kitingo dano kitero gang, kicito kiyiko mere ni rwat, ma inongo koko bedo muketo dano gang, ma inongo i caa me yik bene pe kilubo procedure pa ngat ma kineko aneka. Lato to labongo wiye bene pe cente bedo pe. Pien ni dano ma gineko aneka me acel ngom lyel ma kibiyike iye-ni pe kipuyo, kiweko wi lyelle bedo makwar kumeno. Me aryo, pe kikoko kadi acel, kadi dong onongo lyet, pig wang pe ony iye. Kiciko dano acika ni kilingo, kilingo, kilingo. Ma ka dano ma kite onongo oto i caa ma kimito yik, Acholi gumak lokke maber. Pien wi acel tye ka wil, oweko dano tye ka to, ento adwogi me neko anywar-ni pe cito neko dye ot pa jo moni, bikallegi. Kadi iniange ki wolo dano awola, yik yik ma lubbe ki piro tiyo pa lato wek ocit onek dye kal pa jo moni. En aye ka kineko dano. Gin ma acoli kwanyo timo wi atii, kikwanyo dyel macol. Ka dano ma kicito ka gamone ki ka ma kigoyo kineko-ni kibikelo gang, kikwanyo dyel macol, kingolo remone i dog gang kuman. Ka remone omol kit eni, jo mutingo lyelle giwok ki i wi remo enoni. Ka kibino kiketo lato i te yat, pien dano ma nongo kigoyo agoya. Ka eka dano ma kiwolo awola, ce oto ki i ot, kigene, kingolo dyel-li kit eni, kijolo remone i awal. Awal-li myero obed awal manyen, ento obed bene kec. Meno dong yo ma gibicako piro ki tipo pa lato wek obed malyet. Ineno? Ci kingolo remo, aya lato en ma kibitingo ki i otte, kibibino kiwok ki i wi remo-ni ka kitero kwe i lyel. Lutingo-ni giwok ki i wi remo eno-ni. Aya remo ma kijolo-ni ki i ot kuca nongo kiruko lato ki jami me lwennye. Dano ka kineko, kiruko ki jami me mony ma myero en olweny kwede me culo cogone. In ka cingi nono romo dongo dano aneko? En aye jami ma kineko, kiruko kwede gin en. Ka dong kitumo dyel, kijolo remo. Remo-ni kibiketo iye anyero, kibiketo lwedo. Kiketo i anyero acoli ngeyo tye gin ma tye turu me bedo tartar kenyo nyi anyero. Kikwanyo kimedo ki olwedo me gono tanga i wi lyel. Angeyo ni olo nino mo ka inen wan wamedde awacci wabibedo ka donyo iye matut me niang lok mogo en ma watye ka lok iye-ni. Wabibedo ka donyo iye matut adada ci ca mukene en nyo pot yat moni en man ma laditte tye ka waco ni anyero-ni olo wabiyelle me nenone ni wun macalo mulukuwa i Lakwed TV olo to bene wuneno. Wabikelo igi gineno. Awal-li eno ma kiketo iye olwedo-ni kiketo ki cen. Ka kityeko iko lato, en aye dong kikwanyo kidwogo i wi lyel. Dano ma bino weng pe kikok. Nongo kiyero dano acel i yo weng ma bino gang, dano bedo ki cen kunnu, tekke dano otuc ki joko ni en ebicito-ni, pe ikoki. Cit ikwany olwedo ma tye i awal i wi lyel-li, go, go i wi lyel, kun iwacci wot i wii. En remo-ni kigudo ka kigoyo i wi lyel, igoyo i wi lyel wek iwot ki wii, ee, cul kwon in. Abidwoki kong manok. Ka inen gwoko nyo to ma ngat mono oto to wol ma kiwolo awola. Pol kare alama ango ma nyuto ni ngat enoni gwoko nyo kiwolo awola? A Wol ma kiwolo dano, me acel ka twero bedo ni dano ocamo wol ki i gang kit eni, me acel awola odeng ic tye pat ma nongo iye dengo likung ci nongo kumo ywino matidi, awola odeng ic. Awola odeng ic i kare-ni tye madwong, yatte tye ka ngayo dano. Ento bota tye. Oh, okay. Mm. Mm. Awole odeng ic ene kiwoli ma iyi deng ikungi. Mm. Yatte tye ngayo dano, ento bot an tye. Okay. Aya. Eno ni ka danni ineno cenne ma kun iwacci ngadi en kiwolo awola, tin tye ka canne naka oto kede. Aa, an ayiko danna i cik me tekwaro, en opid ka ma giwole iye-ni. Ci cito cako neko dog ot ca, neko dano. Ineno? Ka ocako neko dog ot matek, eh, gin jo dong onongo ni lyet ci gikatti kengi. Pe kiyubo lyelle, kiweko wi lyel bene bedo makwar. So, ka dano oto i ot ma kigoyo ma kineko aneka, eh, Ma nyuto ka, ka ineno ki nino mapol ka en dongo lobo dong obino, ki nino dong kionyo kotokoto ka kitye ka yiko lyelle en-ni. Ma nyuto ca mukene dong pe bedo yot tutwal wek kadi ka onongo kitimo cik acoli, dong mogo cik acoli eni dong pe romo tic pien ni gwoko nyo kionyo korokoro pien in iwaco myero kiwek onongo wi lyelle obedo ka meno. Ee, eno ni tye jami ma kadi ka kibipuyu tye jami ma kitimo before ma peya kipuyu. Ee, ma labolle. En alyel tye i ot-ti. Kicako kongo ruko lato ki jami ma miye cwercwiny, jami ma miyo keco maber. Me acel, kikwanyo ka calo latin laco, kiromo wilo panga manyen kit eni, ci kijwayo lake woko ki tungi mabit ki macin, ci kikwanyo panga-ni ca ma nongo kitweyo en-o kit eni, kiwacci panga bimiye. Icul ki kwoni, lweny icul ki kwoni. Aya cinge tungi kiketo ywec. Amito iywe dog ot eni kuywecci wa ngat acel mo pe odong. Aya meno kitye ka ruko lato ki kuca, panga kibimiyo panga macwak cwak kit eni, kimiyo i cinge ni cul i kwoni. Aya kiromo miyo panga kimedo ki oywec ento tunge bene dok kiketo. Kiketo atero mo ma kituro kite, kidiyo i cinge. Co ka en okwanyo atero-ni eni, obake kwede, in iwinyo ngati kome two ocubo, ci tye marac ca pe larre. Nongo obake en ki atero eni puc ine, ai kora, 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 eno dano gin dong kikubo kubo, kikubo kubo ni, obake ki atero opwoc, oweko iye. Wa in wa in itek e ceng ca oneka. Paka kitingi kitero yat kiyelle kwer in irum. Woto mere aterne. Nongo tye ka culo kwor. Tye ka culo kwor dong ka aterne. Aya mukene itu winyo ka gitongi ki panga li rek kite ni wek ato, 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 ato. Nongo otongi ki panga. Nongo wa wang ret pe nen. Wang ret pe nen. En panga ni aye gilwenye. Tongo dano ka to i kome, ci in to poto me orum. Ka otongo ma ato, ipoto kicele keken ka panga. Ento remo nongo pe, rem nongo pe, nongo onekio. Ok. Ma nyuto ka oo i lok me kwo le en man ma wan watye ka lok iye ni, ma nyuto tipo pa lato romo bino mere dong i dog gange eni, kor balli tye nyo pe, teke dong itye i gange, i dog gange. Teke dong itye i gange eni in dong bae, lato-ni bobino neko mo keken. Ibed nyako, ibed laco, ibed awobi, wot. Ineno? En aye kicako rukone nongo ocakke ki i dyel lacol-li. Aya, a ki i dyel lacol-li, bino i remo ma kigoyo i wi lyel-li ki awal, ki awal lakec manyen-ni. Ka bino, kikwanyo awal makec manyen, kituro kapic kite eni, kimiyo ywec, kikwanyo kado, ki keno makec, ki ayila, wek kom lato obed il ka nek. Obed to ka nek tere tere. Tere tere. Pe onek ci dok kong oywe ni kiketo ayila. Ayila myero kome obed il. Ka oneko, obedo manok dok ocake wek oneki, kiketo ayila ki gin ma kilwongo ni kwar wang. Enoni kiribogi kacel wa ki kado ki ngo ki ka kiketo iye pala, pala eno kitimo ki kor agulu-ni. Ka lato obuto kite eni, kiwaco ni jami amito ni ocakke ceng tin kwar wanga-e. Wangi obed kwar i nek, komi obed il, amito cwinyi obed kec calo kado ka nek. Amito cwinyi obed kec calo keno ka nek, cwinyi obed kwar calo palana ma abiketo-ni. Ci kinongo awal ca nongo didit ka ma eni, ma kec-ci kiumo aye pal cwinya kany, kom jami-ni weng ma kiketo-ni. Cwiny in tin yom ic obed peke, kitwero ryepone o kany. I cinge nongo kiketo ywec nyige adek, kimedo iye atero acel. ki tungi nongo panga ka dong en dong buto kene gin. Ma nyoro oywece kikwanyo mere nyige aye adek. Nyige adek ka dako kiketo nyige angwen. Okay. Ka dong ki. An mere ma naka ya angeyo ni gwok kitingo en oywec madit cwec mere. Kikwanyo nyige pi nyig kwene keken. Kun kilamo ni gange eno ma oneke ni ce iywe ki oywec. Wa ngate pe odong iye. Ci dong. Eno ni ka kibimiyo en i cing lato-ni, kiketo ci kiyaro cinge, kiketo iye ci kidiyo kidwaro kece. Ingeyo, dano romo to ma cinge ayara, dano romo to ma nongo cinge odolo. In iketo mere kite eni, keto mere kite eni. Ka dong in iketo jami kite eni, ka ce inongo ni cinge ayara, iketo ywec kite ni ci iriyo ki bongo. Iriyo ki latam bedo i cinge kenyo. Aya, wale ka iketo kite eni, in iumo woko ki i pal cwinye, ka idwoko coka iye maber. Ineno? Ka dong kitingo lato, kitero i bur, eh, ka ce lulega tye, lulega pe obingeyo kit ma kiruko ki lato i ot. Kibibino iketo lato, kibilego, kibiyiko liweng. I te cik, onongo myero wi lato myero kilok odok i lum. Ma lukke ki kit ma kombeddi dano oyubo kwede ka yikgi i lum-mi, dano ma kineko aneka pe kicito iyik i lum, kiyiko ki gang wek kilok wiye odok i lum. Ka dong kiyiko tum ca mo ma nongo dano pe neni, in ikwanyo ngom lyel ma kitoro-ni, bar malo wang kwer pa lato-ni. Ka laco ibayo malo kwanyo kite, in ngadi, amiti wii wii owot malo, wii owot malo icul kwori, kwanyo ngom lyel-li, bar malo kite eni, kwanyo wang ngom-mi wang adek, ka dako ibayo wang angwen. Ento ka kineni o ka timone ka? Aa, pe kimito kineni, ka kineni gibitumo. Pien nongo jo okene deg. Kitomo in labar-ne, kece kibitumo in labar-ni. Pingo itimo gwok i wi lyel? Ineno? Cit iwac omera nyo lamera, an awinyo ni kineka aneka i gang eni. Ka kineki i gang ada ma kineki aneka nyo kiwoli awola, amito iwot i wi, kwany ngom lyel i caa ma dyewor. Ibaye malo, ibaye malo wang angwen, kadi pe kiruko gin mo, ee, kadi pe kiruko yat mo i kome, ee, dong ibayo ngom lyel-lu malo, dong ikwongeo marac, iyilo tipo pa lato malo, lato okato mere inek, inen we. Ento nongo dong ca mukene neke pe dok romo bedo en ki kodi moni ma, ma rwom me neke gwok pe romo bedo rom ki pa ngat a kiyiko. Ee, dong obudugu lacen. Lacen dong teke dong lacen once i kaka eni dong weng. Ento man ma kiruko ki ruk malyet-ti ki i ot-ti, gwar ma pe me tuko, be pe rii, pe rii be pe ywe, dano to ci to. Ineno? Ma labolle, meno kakana owiny dok omaki, pien ka kineko danni pe icit ka yikone ata. Dano kiyiko wiye odok i lum ka kineko aneka, wek ocit olor dog ot ca-ni. Nyo ka giyenyo kore wek kibin kicul cul malyet me culo kwo i paco enoni, nongo lato oko ogene. Pud akwo do ma Lubangana, in ingeyo tyen lok ducu mumiyo akwo-ni. Pud akwo do wora Lubangana, in ingeyo tyen lok ducu mumiyo akwo-ni. Can lobo mawe, can lobo, eh, can lobo. Wi lobo odiyo an tin akemo kwene aba, can odiyo an tin akemo kwene aba. Wi lobo odiyo an tin akemo kwene aba, an ki kara ni, man tin akemo kwene ba.